ברוכים הבאים צום צווייטן שיעור אינעם קורס, פיזיקס אין אידיש. יעצט, דאס איז באמת די ערשטע שיעור ווי מ'גייט באמת אנהייבן לערנען אביסל סייענס און אביסל פיזיקס. די פריערדיגע שיעור איז געווען א אריינפיר צום קורס, אויב האט איר נאכנישט געזען דעם שיעור, איך וועל ארויפלייגן א לינק דא אויבן און איר קענט דרוקן אויף דעם און זען די אריינפיר. איז היינט גייען אונז פרעגן וואס איז אונזער פלאץ אין די וועלט? און דורכן פרעגן די שאלה און דורכן פרובירן צו ענטפערן די שאלה, גייען אונז אויך אנהייבן האבן אביסל א פארשטאנד וואס איז דאס סייענס און ווי אזוי דאס ארבעט. צום ערשט, איידער אונז פאנגען אן די שיעור, וויל איך מקדיש זיין די שיעור לזכר נשמת די בריטישע קעניגן המלכה עליזאבעט די צווייטע זכרונה לברכה, וואס איז געווען מיין קעניגן, איך בין פון ענגלאנד, און זי איז נפטר געווארן מיט אפאר טעג צוריק, זי איז געווען א מלכה של חסד און זייער באליבט איבער די גאנצע לאנד און איבער די גאנצע וועלט, און דער שיעור איז מוקדש לזכר נשמתה. דער שיעור איז אויך מוקדש צו די הצלחה פון איר זון, אונזער נייער קעניג, טשארלס דער דריטער, יאריך ימים על ממלכתו. אקעי, איידער אונז פאנגען אן די שיעור, וויל איך אנהייבן מיט אפאר קורצע נקודות קלאר צו מאכן אפאר זאכן וועגן די קורס, צו ענטפערן אפאר שאלות וואס איך האב באקומען, און אזוי ווייטער, און נאכדעם וועלן מיר גיין צו לערנען די די סייענס, די פיזיקס. אקעי, די סעריע איז ערמעגליכט געווארן אין טייל דורך די שטיצע פונעם היינטיגן חסידישן אידיש פארש גרופע אין יוניווערסיטי קאלעדזש לאנדאן, כ'האב בייגעלייגט א לינק דא אונטן צו זייער וועבזייטל, וואס האבן געספאנסערט אפאר ווידיאוס אין דעם סעריע. אויב ווילט איר ספאנסערן א ווידיאו לזכר נשמת, אדער סתם לזיכוי הרבים, ביטע פארבינדט זיך אין אימעיל אין אימעיל izzyposen@gmail.com. איך קען נישט מאכן די ווידיאוס אן שטיצע, און איך וויל זיכער מאכן אז איך זאל קענען פארעפנטליכן די ווידיאוס בחינם, און איז אויב איר ווילט מנדב זיין א ווידיאו ביטע פארבינד זיך. אקעי, כ'האב באקומען אפאר שאלות וועגן די עלטער, די פאסיגקייט פאר וועלכע עלטער די קורס איז, איז אזוי, די תוכן פון די קורס וועט זיין באזירט אויף וואס קינדער אין אלגעמיינע שולעס לערנען צווישן די עלטער פון 12 און 15 יאר. אבער, און און איך וויל אויך זאגן אז די סעריע איז פאסיג פאר קינדער, גארנישט וועט געזאגט ווערן דא וואס איז נישט פאסיג פאר קינדער, מען קען מען קען דאס ווייזן פאר קינדער, אבער די סעריע איז אויך פאר דערוואקסענע, ווייל אין אונזער קהילה, אין די חסידישע קהילה, ספעציעל מענער, האבן מערסטע פון אונז נישט זוכה געווען צו לערנען די ענינים אין אונזער קינדישע יארן אין חדר, איז וועלן מענער אויך קענען הנאה האבן פון דעם שיעור, און איך האב אכטונג געגעבן ווען איך מאך די קורס אז ס'זאל זיין פאסיג סיי פאר קינדער סיי פאר דערוואקסענע. כ'האב אויך באקומען א שאלה וועגן א פריערדיגע סעריע, א פריערדיגע קורס וואס כ'האב געמאכט, וואס הייסט איבערזיכט און אריינפיר צו פיזיק, איר קענט דאס זען דא אונטן, א בילד פון די אפאר ווידיאוס אין די קורס, און כ'האב באקומען א שאלה צו פרעגן וואס איז די חילוק צווישן די סעריע, די קורס, און יענץ. איז אזוי, די פריערדיגע סעריע איז ערשטנס זייער אומפראפעסיאנעל, כ'האב עס געמאכט פון איין מינוט צום צווייטן, כ'האב מיך נישט, כ'האב נישט צוגעגרייט קיין פראפעסיאנעלע סליידס, אבער דאס איז מער א איבערזיכט אויף די עיקר טעאריעס אין פיזיקס, די גרויסע טעאריעס ווי רעלאטיוויטי, אלגעמיינע רעלאטיוויטי, ספעציעלע רעלאטיוויטי, און אזוי ווייטער, אבער כ'בין נישט אריינגעגאנגען אין קיין פרטים אויף ווי אזוי ס'ארבעט. די סעריע גייט זיין פיל מער, גייט האבן פיל מער פרטים, א פיל טיפערע בליק, מען גייט גיין מער שטאטליך צו אנפאנגען פון אנפאנג צו קענען מסביר זיין פאר יעדע איינער, נישט קיין חילוק ווי זייער פארשטאנד איז, וויפיל זיי ווייסן שוין פון די נושא, וועלן זיי קענען לערנען פון אנפאנג אלעס דא. איז זארגטס ענק נישט אויב ענק האבן נישט געזען די פריערדיגע סעריע, איך וועל לייגן א לינק דא אונטן צו די פריערדיגע סעריע אויב איר ווילט דאס זען, אבער אויב נישט זארג דיך נישט דאס איז א גאנץ נייע זאך. איך וויל אויך גאר קורץ אדרעסירן די שאלה פון סייענס און אמונה. איך האב באקומען, איך באקום די שאלה כסדר, וויל איך זאגן גאר אפאר קורצע ווערטער דערוועגן. ערשטנס אזוי, סייענטיסטן זענען דא אלע סארטן, אידן און נישט אידן, ס'דא גאר אסאך אידן אין סייענס אבער אויך אסאך נישט אידן, און ס'דא רעליגיעזע סייענטיסטן און אויך סעקולערע סייענטיסטן. חזל זאגן אונז שוין, חכמה בגוים תאמין. א מענטש דארף נישט זיין קיין מאמין, ער דארף נישט זיין קיין איד, אז ער זאל קענען אויסטרעפן און אנטדעקן גוטע סייענס. איז אונז גייען נעמען די כלל, און אונז גייען זאגן וואס חזל זאגן אונז תאמין, און אונז גייען גלייבן דאס וואס סייענס זאגט, אבער אונז גייען נישט סתם גלייבן בלינדערהייט, אונז גייען פרובירן צו פארשטיין, אונז גייען פארשטיין די באווייזן, די עקספערימענטן וואס ווייזן וויאזוי סייענס ארבעט, אונז גייען פרובירן צו פארשטיין א טיפערן בליק, אבער אונז גייען נעמען ערנסט דאס וואס סייענטיסטן זאגן. יעצט אמאל קוקט אויס אז ס'דא סתירות צווישן סייענס און תורה אדער און חזל, יעצט כ'וויל זאגן ס'נישט ס'נישט אסאך, מערסטע זאכן וואס אונז גייען לערנען איז בכלל נישט קיין סתירה, בכלל נישט בכלל נישט קיין פראבלעם, אבער ס'דא אפאר קלייניקייטן וואס עס קען אויסקוקן ווי ס'איז דא א סתירה, און ס'דא פארשידענע מהלכים ווי אזוי צו האנדלען דערמיט, ס'דא פארשידענע השקפות, פארשידענע מהלכים וויאזוי צו האנדלען ווען ס'קוקט אויס אז ס'דא א סתירה, און איך האב מיין אייגענע מהלך, אבער אונז גייען נישט אריינגיין אין דעם קיין סאך, ווייל איך האלט נישט אז ס'איז מיין פלאץ, אז איך בין דער ריכטיגער מענטש ענק צו זאגן ווי אזוי צו האנדלען מיט אזא שאלה פון סייענס און אמונה. יעדער איינער האט קען האבן זיין מהלך וויאזוי ער קען מאכן ביי זיך ס'זאל שטימען די צוויי זאכן, און איך גיי נישט אריין גיין אין דעם, אבער כ'וועל אנמערקן ווען ס'קומט צו אזא צו אזא פאל אז ס'קוקט אויס אז ס'איז דא א סתירה, וועל איך זאגן א קורצע באמערקעניש און און כ'וועל זאגן אז ס'איז דא מהלכים און מ'וועט ווייטער גיין. דא אין די סעריע געבן אונז זיך אפ מיט די סייענס, אונז גייען נישט אריינגיין צופיל אין אידישקייט זאכן, פארשטייט זיך ווען ס'איז דא א נושא וואס חזל רעדן שוין דערוועגן, אדער וואס ס'איז דא עפעס צו זאגן וועגן דעם פון א אידישע פון א אידישע פערספעקטיוו, וועל איך עס דערמאנען, אבער בעיקר מיין ציל דא איז זיך אפצוגעבן מיט סייענס, און יעדער איינער קען אויסארבעטן פאר זיך זיין מהלך וויאזוי ער קען עס מאכן שטימען ביי זיך מיט אמונה זאכן. אקעי, לאמיר אריין טאנצן אין די היינטיגע שיעור אין די נושא פון וואס איז סייענס. אקעי, אין די יסוד איז סייענס די באגער פון דאס מענטשהייט צו פארשטיין די וועלט אין וואס ער לעבט. ס'באזירט אויף א ראציאנאלן מהלך נוצנדיג באווייזן און עקספערימענטן, צו פארענטפערן די שאלה ווי אזוי זעט אויס אונזער וועלט, פון וואס באשטייט אונזער וועלט, וויאזוי גייען אונז ענטפערן אזא שאלה? אונז גייען ענטפערן אזא שאלה מיט נוצנדיג באווייזן, עקספערימענטן, א ראציאנעלן מהלך צו פרובירן צו פארשטיין צו אונזער בעסטע מעגליכקייט וואס גייט פאר אויף די וועלט. סייענס איז א חלק פון א קייט, א מסורה, וואס גייט צוריק טויזענטער יארן, און נעמט ארום צענדליגע פעלקער. אונז ווייסן די פארצייטישע גריכן האבן האבן עוסק געווען אסאך אין סייענס, און און באלד גייען אונז זען א ביישפיל. ס'געווען די די פארצייטישע כינעזער האבן אסאך צוגעגעבן צו סייענס, זיי האבן אויסגעטראפן פארשידענע זאכן. און אויך איז געווען אין די מיטל-אלטער האבן די מוסלעמענער אסאך צוגעגעבן צו סייענס. און פארשטייט זיך אין די מאדערנע תקופה איז די סייענטיפישע רעוואלוציע געווען אין אייראפע, און די אייראפעאישע האבן גאר אסאך אנטוויקלט סייענס וויאזוי ס'איז היינט צוטאגס, אבער למעשה גייט דאס צוריק צו א טויזנט צו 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 א צו א א מסורה וואס גייט צוריק טויזענטער יארן, און יעדע דור לייגט צו אויף די אנטדעקונגען פון די פריערדיגע דור, און פאררעכט די טעותים וואס די פריערדיגע דור האט געמאכט, ווייל און און אזוי פארבעסערט מען און אזוי קומט מען צו נענטער צו די אמת, אזוי יעדע דור. טרעפט אויס נייע זאכן, אבער קיין קיינער האט נישט די ענדגילטיגע אמת, קיינער האט נישט די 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 סוף, ס'איז אייביג דא וואס צוצולייגן, ס'איז אייביג דא ווי אזוי צו וואקסן סייענס, און נאך היינטיגע צייטן, ס'איז נישט פשט אז סייענס איז געענדיגט, מ'האט שוין אויסגעטראפן אלעס וואס מ'דארף אויסטרעפן, נאר כסדר טרעפט מען אויס נייע זאכן, מ'לייגט צו, מ'פארבעסערט וואס די פריערדיגע דורות האבן געטון, און אזוי מאכט מען זיכער אז מ'קומט אלץ נענטער און נענטער צום אמת. לאמיר אנפאנגען מיט איין ביישפיל אויף ווי אזוי סייענס ארבעט, דאס האב איך האב אויסגעקליבן א ספעציעלע ביישפיל, ערשטנס ווייל איך האלט אז דאס איז זייער א אינטערסאנטע ביישפיל צו פרעגן אונזער פלאץ אין די וועלט, אבער אויך ווייל דאס גיבט א גוטע דוגמא אויף ווי אזוי סייענס ערשטנס בויט זיך איבער טויזענטע יארן, איבער אסאך דורות, און צווייטנס ווי אזוי יעדע דור לייגט צו זיין אייגענע פארשטאנד, און און דורך באווייזן, דורך עקספערימענטן, טרעפט מען און מען פארבעסערט די טעותים פון די פריערדיגע דורות. שוין צוויי אהאלב טויזענט יאר צוריק האבן די פארצייטישע גריכן געוואוסט אז די ערד איז רינדעכיג, דאס איז וואס מען רופט אין אין אידיש לשון קודש די כדור הארץ, די רינדעכיגע ערד. יעצט כ'וויל ענק דערציילן וועגן א עקספערימענט וואס א גריכישער פילאזאף אריסטוטעניס האט געמאכט אין די יאר ג' אלפים תק"כ למספרם איז דאס בערך 240 יאר פאר די קאמאן ערא, BCE. נישט נאר האט ער געמאכט אן עקספערימענט צו מוכיח זיין אז די וועלט איז רינדעכיג, נישט די וועלט, די כדור הארץ, די ערד, נאר ער האט אויך אויסגעטראפן דורך די עקספערימענט וואס איז די היקף פון די כדור הארץ. וואס איז דאס א היקף? איר קענט דא זען, דאס איז א דוגמא פון א כדור, וואס אונזער וועלט איז א כדור, און די היקף איז די גארטל, די ברייטסטע טייל פון די כדור, אויף ענגליש הייסט עס די circumference, דאס גייען אונז רופן די היקף, און ער האט געמאכט א עקספערימענט, און אין א מאמענט גייען אונז זען וואס די עקספערימענט איז, צו אויסחשבונען די היקף פון די וועלט איז נישט נאר, דאס מ'רעדט דא פון פון איבער 2000 יאר צוריק, נישט נאר האט ער געוויזן אז די וועלט איז רינדעכיג, נישט די וועלט, די ערד איז רינדעכיג, אונז גייען נוצן די וועלט מיינט מען אלעס וואס איז דא אין די וועלט, די שטערנס, די זון, אונז גייען באלד רעדן מער וועגן דעם, אבער ווען איך רעד פון די ערד, רעד איך פון אונזער כדור הארץ, די ערד קוגל, איז נישט נאר צו ווייזן אז ס'איז רינדעכיג, נאר אויך אויסטרעפן איר היקף, ווי גרויס דאס איז, דאס איז 2000, איבער 2000 יאר צוריק. איז לאמיר קוקן אויף די עקספערימענט. אקעי. אין שטאט סיין אין מצרים, און אריסטוטעניס איז געווען, ער געוואוינט אין אלעקסאנדריע אין מצרים, און ער געהערט אז אין די שטאט סיין בחצות היום, אינעם לענגסטן טאג פון יאר, איז בכלל נישטא קיין שאטן. פארוואס? ווייל די זון, דאס איז די לענגסטע טאג פון יאר, די זון איז פונקט איבערן קאפ, און אויב די זון איז פונקט איבערן קאפ, איז נישטא קיין שאטן. דאס קען מען זען דא, קען מען זען אז ווען די זון איז פונקט איבערן קאפ, דאס איז אין סיין, איז למשל ס'דא דא א שטאנג, איז מאכט די שטאנג נישט קיין שאטן בכלל. אבער אריסטוטעניס האט אויך באמערקט אז אין אלעקסאנדריע וואס איז צפון פון סיין, איז אין די זעלבע טאג בחצות היום יא געווען א שאטן. יעצט וואס איז פשט אז אין די זעלבע טאג אין די זעלבע צייט איז נישט דא א שאטן אין סיין און ס'איז יא דא א שאטן אין אלעקסאנדריע? די זון איז גאר ווייט פונעם ערד, איז ווען די זון שטראלן קומען אן צום ערד, זענען זיי בעצם פאראלעל איינער צום צווייטן. דא קען מען זען אויפן בילד, די זון שטראלן קומען, פאראלעלע זון שטראלן, זענען גלייך איינער צום צווייטן, איז פארוואס איז נישט דא א שאטן אין סיין, און ס'איז יא דא א שאטן אין אלעקסאנדריע? זאגט ער אזוי, אויב וואלט די ערד געווען פלאך, דא קען מען זען אויף די לינקע זייט, מיינט דאס אז אלעקסאנדריע וואס איז טאקע ווייט פון סיין, מ'וועט באלד זען ס'איז בערך 800 קילאמעטער, אבער אויב אין סיון איז נישטא קיין שאטן, איז אין אלכסנדריה דארף אויך נישט זיין קיין שאטן, ווייל די זון שטראלן זענען פאראלעל. אויב אבער די ערד איז נישט פלאך, דעמאלטס פארשטייט מען פארוואס ס'איז דא א שאטן אין אלכסנדריה. אין סיון, וואס איז פונקט אויפן, דאס איז אויפן טראפיק פון קענסער, דאס הייסט אז אין די לענגסטע טאג פון יאר איז די זון פונקט איבערן קאפ, איז טאקע נישטא קיין שאטן. אבער מ'גייט אביסל צפון, און די ערד איז רינדעכיג, איז דער שטאנג אביסל געבויגן קעגן די שטראלן פון די זון, אויב אזוי איז דא א שאטן ווי די זון שטראלן קענען נישט אנקומען אונטער די שטאנג. איז דאס איז א הוכחה אז די ערד איז נישט פלאך. אקעי. אבער מען דארף זיך נישט אפשטעלן דא. מען קען אויך נעמען די פאקטן צו אויסטרעפן ווי גרויס די היקף פון די כדור הארץ איז. לאמיר קוקן אויף דער בילד דא. אקעי, דאס איז א די דאס איז די זעלבע געדאנק ווי פריער, אבער דא דא איז סיון, וואו ס'דא די S, און מען זעט אז די זון שטראלן זענען פונקט איבערן קאפ. יעצט דא, אביסל צפון, איז האט מען שוין געזען פריער דא א שאטן, אבער אונז קענען מעסטן די ווינקל, דאס איז די angle פון די שאטן, איז לאמיך אויפשרייבן דא, לאמיך זען צו איך קען שרייבן אויף מיין screen, לכאורה דארף איך קענען, איז דא, דאס איז א ווינקל, א angle, און מען קען מעסטן די ווינקל, און ער געמאסטן אז דאס איז זיבן גראד. זיבן גראד, אין א אין א קרייז, אין א גלגל, אין א circle איז דא 360 גראד, און דא איז דא זיבן גראד. אויב אזוי, נוצנדיג די כללים פון געאמעטריע, און מען גייט נישט אריינגיין יעצט אין אין די יסודות פון געאמעטריע וואס ערלויבן אונז דאס צו טון, איך גיי מאכן א ספעציעלע ווידיאו, א bonus ווידיאו, וואו אונז גייען לערנען מער וועגן די יסודות פון מאטעמאטיק און געאמעטריע, אבער נוצנדיג די יסודות פון געאמעטריע, דאס הייסט א יסוד הייסט אלטערנאטיווע ווינקלען, וואס אויב ס'דא צוויי פאראלעלע ליניעס און און איז דער ווינקל די זעלבע ווי דער ווינקל דא, איז אויב אזוי ווייסן אונז אויב דער ווינקל פון דער שאטן איז זיבן גראד, ווייסן אונז אז דער ווינקל דא, וואס דאס איז די די צענטער פון די ערד, די צענטער פון די כדור הארץ, מאכט א ווינקל צווישן סיון דא און אלכסנדריה דא, דער ווינקל וועט אויך זיין זיבן גראד. דאס ווייסט מען פון א זייער פשוט'ע יסוד אין געאמעטריע וואס הייסט אלטערנאטיווע ווינקלען. און אונז גייען נישט יעצט אריינגיין אין דעם, ס'איז נישט אזוי וויכטיג, אבער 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 דאס איז די יסוד. אקעי. איז ווייסט מען אז די ווינקל וואס די צענטער פון די ערד מאכט צווישן סיון און צווישן אלעקסאנדריע איז זיבן גראד. אריסטוטעניס האט אויך געמאסטן די מרחק, די distance, צווישן סיון און אלעקסאנדריע, און דאס איז געווען 800 קילאמעטער, דאס הייסט די, לאמיך שרייבן דא, אופס. אקעי. איז האט מען געמאסטן אז די מרחק צווישן אלעקסאנדריע און סיון איז 800 קילאמעטער, און מען ווייסט אז די ווינקל וואס די צענטער פון די ערד מאכט צווישן סיון און אלעקסאנדריע איז זיבן גראד. אקעי, יעצט קען מען מאכן אביסל מאטעמאטיק, דערשרעקטס ענק נישט אויב ענק אויב ס'איז שווער אביסל מיטצוהאלטן פונקטליך, זארגט זיך נישט איך וועל ארויסברענגען די נקודה, און אזוי ווי איך האב געזאגט איך גיי מאכן ספעציעלע ווידיאוס פאר די וואס זענען נישט אזוי באקוועם מיט די מאטעמאטישע כלים וואס מען גייט נוצן, גיי איך מאכן ספעציעלע ווידיאוס ווי מען גייט אנהייבן פון אנפאנג און מען גייט דורכגיין די די געוויסע יסודות אין מאטעמאטיק, אלגעברע, געאמעטריע, און אזוי ווייטער. און איז אבער ביזדערווייל דערשרעקט זיך נישט אויב אויב ענק האלטן נישט מיט יעדע שטאפל, פרובירט צו זען די געדאנקען, און און אגב איך וויל דא זאגן בכלל ווען מען רעדט פון פיזיקס, פיזיקס, די שפראך פון פיזיקס און אונז גייען רעדן פיל וועגן דעם אין קומענדיגע ווידיאוס, די שפראך פון פיזיקס איז מאטעמאטיק, און ס'גייט זיין אביסל מאטעמאטיק אין די שיעורים, אבער איך וויל ענק נישט אפשרעקן, איך גיי פרובירן אז אין מיינע עיקר'דיגע ווידיאוס, אזוי ווי איך האב געזאגט אין די אריינפיר, איך גיי האבן עיקר'דיגע ווידיאוס און איך גיי האבן bonus ווידיאוס. אין די עיקר'דיגע ווידיאוס גייט מען נישט אריינברענגען צופיל מאטעמאטיק, מען גייט נאר דערמאנען אביסל דא און דארטן, אבער ס'גייט נישט זיין וויכטיג אפילו מען פארשטייט נישט די מאטעמאטיק גייט מען נאך אלץ קענען פארשטיין די געדאנקען אין די פיזיקס, אין די באנוס ווידיאוס גייט מען אריינברענגען אביסל מער מאטעמאטיק און מען גייט לערנען מער א טיפערן בליק אויף די מאטעמאטיק וואס גייט פאר. אקעי, איז אזוי, ס'דא 360 גראד אין א פולן קרייז, דאס איז א סירקל, מיינט דאס אז דער פראפארציע וואס זיבן איז פון 360 איז גלייך צו די פראפארציע וואס 800 איז צום היקף פונעם כדור הארץ. אקעי, לאמיך מסביר זיין וואס איך מיין. איז לאמיר זאגן כ'האב דא א קרייז. דער קרייז האט 360 גראד. איז אויב האב איך א ווינקל פון 7 גראד, און דער מרחק איז 800, און איך זוך די גאנצע היקף, דאס הייסט איך זוך ווי גרויס איז די גאנצע היקף פון די קרייז, דאן קען איך זאגן אז די פראפארציע וואס 800 איז צום גאנצן היקף איז גלייך, איז די זעלבע ווי די פראפארציע וואס 7 איז פון 360. לאמיך דאס איבערזאגן נאכאמאל. די פראפארציע וואס 7 איז פון 360, די טייל וואס 7 איז פון 360, איז גלייך מיט די טייל וואס 800 איז צו די גאנצע היקף. איז, איז גלייך מיט די פראפארציע וואס 800 איז פון די גאנצע היקף. לאמיר דאס אפשרייבן מאטעמאטיש. אקעי? סאו דאס קען מען נוצן אביסל פשוט'ע אלגעברע. און ווייטער ווי איך האב געזאגט, זארגטס ענק נישט אויב ענק פארשטייען נישט פונקטליך וואס איך טו, מען וועט דורכגיין אין אנדערע ווידיאוס וועט מען פארשטיין פונקטליך, איך וויל נאר ארויסברענגען דא א געדאנק, און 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 איך וויל אויך בארואיגן אז אין די איבריגע פון די ווידיאו גייט מען נישט נוצן קיין מאטעמאטיק, איז אויב ענק מוטשען זיך מיט די סלייד, זארגטס ענק נישט, די איבריגע פון די ווידיאו גייט נישט זיין קיין מאטעמאטיק. איז קען מען דאס שרייבן אזוי, און געדענקטס אז C C, די אות C שטייט פאר היקף, ווייל אין ענגליש איז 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 היקף circumference, גייען אונז נוצן די ווארט די די אות C גייט זיין די אות וואס סימבאליזירט די היקף, דאס איז ווען מען נוצט אין אלגעברע נוצט מען אותיות צו רעפרעזענטירן נומערן וואס מען ווייסט נישט. איז גייט מען שרייבן אזוי, 7 איבער 360 איז גלייך מיט 800 איבער C. אקעי, וואס איך האב דא געטון איז איך האב געזאגט די פראפארציע וואס 7 איז צו 360 איז גלייך מיט די פראפארציע וואס 800 איז מיט C. יעצט, אין מאטעמאטיק הייסט דאס א גלייכונג. דאס אז איך האב געזאגט אז איין זאך איז גלייך מיט א צווייטע זאך, דאס הייסט א גלייכונג, און ווען איך האב אזא סארט גלייכונג, קען איך יעצט לייזן די גלייכונג, איך קען סאלוון, איך קען לייזן די גלייכונג, און איך קען טרעפן C. און דאס קען מען טון מיט אפאר קורצע שטאפלען. לאמיך דא איבערשרייבן. אקעי, עס האט מען דא 7 איבער 360 איז גלייך מיט 800 איבער C. יעצט אויב איך מולטיפליציר ביידע זייטן מיט C, אקעי, איך, איך מאך דא, איך מאך די רעכטע זייט מאל C און איך מאך די לינקע זייט מאל C, קען מען טרעפן אזוי. עס גייט זיין אויף די לינקע זייט גיי איך האבן C מאל 7 איבער 360, און אויף די לינקע זייט גיי איך האבן 800 איבער C מאל C, ווייל איך האב מולטיפליצירט ביידע זייטן ביי C, און דאס קען איך טון ווען איך האב א גלייכונג, וויבאלד ביידע זייטן זענען גלייך, אויב איך מולטיפליציר איין זייט ביי עפעס קען איך עס טון צו די צווייטע זייט אויך, אבער יעצט באמערקט, און דער וואס קען אביסל מאטעמאטיק און וויאזוי צו האנדלען מיט פרעקשאנס אין מאטעמאטיק, ווייסט אז יעצט קען איך מבטל זיין, קענסלען, די ביידע, ווייל C איבער C איז פשוט 1, איז בלייב איך איבער מיט C מאל, אויף די לינקע זייט האב איך C מאל 763, איז גלייך מיט, איך קען אויסמעקן די צוויי C's, ס'איז גלייך מיט 800. אקעי, יעצט, איך וויל דאך טרעפן וואס C איז, קען איך יעצט צעטיילן ביידע זייטן ביי דער פרעקשאן 7 איבער 360. אז איך צעטייל ביידע זייטן, איך וויל פטור ווערן פון 7 איבער 360 אויף דער לינקע זייט, כדי איך זאל קענען טרעפן וואס C איז, צעטייל איך ביידע זייטן ביי 700 דורך 700, דורך 7 איבער 360, און וואס מען גייט טרעפן איז אזוי. איך גיי באקומען אז C איז גלייך צו 800, וואס איך האב פון פריער, אבער יעצט, און דער וואס קען אביסל די מאטעמאטיק פון פרעקשאנס ווייסט אז ווען איך צעטייל דורך א פרעקשאן איז די זעלבע ווי מולטיפליצירן דורך די איבערגעקערטע פרעקשאן, סאו דאס ווערט 360 איבער 7. אקעי, האב איך C איז גלייך צו 800 מאל 360 איבער 7. אקעי, אז מען לייגט דאס אריין אין א קאלקולעיטער, אין א רעכן מאשינדל, טרעפט מען אז C איז גלייך צו בערך 41,000 קילאמעטער. אקעי, לאמיר איבערחזר'ן וואס אונז האבן דא געטון. אונז האבן אנגעפאנגען מיט א ווינקל פון א שאטן וואס אונז האבן געמאסטן אז ס'איז אלס 7 גראד. אונז האבן דעמאלטס פארשטאנען אז די ווינקל צווישן וואס די צענטער פון די פון די ערד מאכט צווישן סיעין און אלעקסאנדריע איז אויך 7 גראד. אונז האבן געמאסטן די מרחק צווישן סיעין און אלעקסאנדריע אלס 800 קילאמעטער. האבן אונז אויסגעטראפן אז די פראפארציע וואס 7 איז צו 360 איז גלייך מיט די פראפארציע וואס 800 איז צו די היקף פון די ערד, וואס אונז רופן C, און נאכדעם האבן גענוצט אביסל אלגעברע צו טרעפן צו לייזן פאר C, אונז האבן א גלייכונג מען קען לייזן פאר C, און אונז האבן געטראפן אז C איז בערך 41,000 קילאמעטער. אקעי, דאס האט אריסטוטנוס געטון מיט 2200 יאר צוריק. היינטיגע פונקטליכע מעסטונגען זאגן אז די היקף פון די וועלט פון פאול צו פאול איז 40,008 קילאמעטער, וואס איז גאר גאר נאנט צו די צו די נומער וואס אריסטוטנוס האט געטראפן. יעצט, פארוואס איז עס נישט אינגאנצן די זעלבע? אויב האט ער געמאכט א פונקטליכע עקספערימענט, פארוואס האט ער נישט געטראפן 40,008? פארוואס האט ער געטראפן עפעס וואס איז נענטער צו 41,000? יעצט, דאס איז א וויכטיגע יסוד אין סייענס וואס איך וויל נעמען א מינוט צו רעדן דערוועגן. סייענס האט אייביג אומפונקטליכקייטן אין די עקספערימענטן. מען קען נישט האבן עקספערימענטן וואס זענען 100% פונקטליך, ווייל ס'איז אייביג דא קליינע טעותים, קליינע אומפונקטליכקייטן וואס קומען אריין דורך דעם, פאר פארשידענע סיבות בעצם, אבער איינע פון, איז לאמיר בעצם דורכרעדן אין אונזער עקספערימענט וואס קענען זיין סיבות פון אומפונקטליכקייטן. אקעי, איז אזוי. ערשטנס, איך מיין אז דא קען זיין בערך פיר סיבות פון אומפונקטליכקייטן. ערשטנס, ווען מ'האט געמאסטן די ווינקל, מ'האט געמאסטן אז ס'איז 7 גראד, ס'איז מסתם נישט געווען פונקטליך 7 גראד, ס'איז געווען אפשר 7 מיט א מיט א קליינטשיק ביסל, אדער אפשר אביסל ווייניגער ווי 7. אבער וויבאלד די אינסטרומענטן וואס אריסטוטנוס האט גענוצט זענען נישט געווען די מערסט פארגעשריטענע אינסטרומענטן, איז קען זיין האט ער געמאסטן אז ס'איז בערך 7, נישט פונקטליך 7. איז אויב מ'פאנגט אן מיט א נומער וואס איז נישט פונקטליך, איז פארשטייט זיך גייט די סוף נומער וואס מ'באקומט אויך נישט זיין פונקטליך. און דאס איז איין סיבה, די אומפונקטליכקייט פון די ווינקל. א צווייטע סיבה קען זיין, די מרחק צווישן סיעין און אלעקסאנדריע. ער האט געמאסטן אלס 800 קילאמעטער, מעסטן אזא מרחק אין יענע צייטן איז זייער זייער שווער, מ'קען נישט גיין אויף א גראדע ליניע צווישן סיעין און מצרים, ס'דא בערג, ס'דא טאלן, ס'דא די די גאס דרייט זיך, איז וויאזוי קען מען מעסטן א פונקטליכע גראדע ליניע צו זען פונקטליך ווי ווייט ס'איז? איז פארשטייט זיך ער געמאכט זיין בעסטע מעסטונג, אבער ס'איז געווען מסתם אומפונקטליכקייטן אין דער מעסטונג, איז מסתם איז טאקע נישט פונקט 800 קילאמעטער צווישן סיעין און אלעקסאנדריע, נאר בערך 800 קילאמעטער. יעצט, די צוויי אנדערע סיבות פארוואס ס'קען זיין אומפונקטליכקייטן זענען אביסל מער דקות'דיג, איז איינס קען זיין ווייל אויב סיעין, אויב אלעקסאנדריע איז נישט פונקט צפון, גראד צפון פון סיעין, נאר ס'קען זיין אביסל לינקס צו רעכטס, אביסל אביסל מזרח צו מערב, איז קען זיין אפילו אויב ס'איז יא פונקטליך 800 קילאמעטער, איז דאס נישט, אונז אונז רעכענען נישט פונקט די היקף פון די ערד, ווייל דאס איז אביסל א שיפע ליניע, ס'איז נישט ממש צפון צו צו דרום. איז איז ס'קען זיין אז סיעין און אלעקסאנדריע זענען נישט פונקט גלייך צפון צו דרום איינע פון די אנדערע. דאס איז איין סיבה. און די צווייטע דקות'דיגע סיבה איז אז ס'קען זיין אז סיעין ליגט נישט ממש פונקט אויף די טראפיק פון קענסער. טראפיק פון קענסער איז די פלאץ ווי אין די לענגסטע טאג פון די יאר איז די זון פונקט איבערן קאפ, ס'קען זיין אז באמת איז די זון נישט געווען פונקט איבערן קאפ אין סיון, עס איז יא געווען אפשר א קליינטשיגע שאטן, ס'איז נישט געווען ממש ממש פונקט נישט קיין שאטן, איז ווייטער דערפאר וועט דאס האבן א תוצאה אויף די חשבון וואס מ'מאכט און דערפאר וועט די חשבון זיין אומפונקטליך. די נקודה וואס איך וויל ארויסברענגען איז אז אין סייענס דארף מען כסדר פרובירן צו מאכן ווי פונקטליך מען קען, און דאס טוען כסדר אייביג, מען פרובירט צו מאכן די אינסטרומענטן און די און די שיטות וואס מען נוצט אלס מער און מער פונקטליך, מען זאל האבן די מערסטע מערסטע פונקטליכע חשבונות און מעסטונגען, אבער ס'איז אייביג דא אביסל אומפונקטליכקייטן וואס קומען אריין אין די מעסטונגען, און פארשטייט זיך א עקספערימענט וואס מען האט געמאכט 2200 יאר צוריק גייט האבן אומפונקטליכקייטן אין דעם. די קדמונים האבן ארויפגעקוקט אויפן הימל און זיי האבן באמערקט אז ס'איז דא צוויי סארטן באוועגונגען פון די הימלישע קערפער. דאס איז ווען מ'קוקט אויפן הימל און מ'זעט וואס איז דא אויפן הימל, איז דא צוויי סארטן באוועגונגען אין די הימל, זאכן זעען אויס ווי זיי רוקן זיך, און זיי רוקן זיך אויף צוויי סארטן אופנים. ס'דא א טעגליכע באוועגונג, דאס הייסט אז יעדע אלעס אין הימל רוקט זיך יעדע 24 שעה פארט עס ארום און קומט צוריק צום זעלבן פלאץ. דאס זעט מען פארשטייט זיך גאר פשוט מיט די זון, אז ס'איז אין 24 שעה גייט עס אויף, ס'דא שקיעה און זריחה, ס'גייט אויף און נאכדעם גייט עס אראפ, און אבער ס'איז אזוי מיט אלעס, מיט אלע הימל, די לבנה, אלע פלאנעטן, די כוכבי לכת, און אלע שטערנס, יעדן טאג גייט עס, און די מזלות, פארשטייט זיך אויך, די מזלות זענען געמאכט פון שטערנס, יעדן טאג גייט עס ארום איינמאל אין 24 שעה. אבער זיי האבן אויך באמערקט אז חוץ פון דער טעגליכע באוועגונג, האט יעדע איינס פון די הימלישע קערפער, נישט פון אלע, פון די כוכבי לכת, האבן זייער אייגענע באוועגונג, איז אזוי, ס'דא די שטערנס וואס רוקן זיך בכלל נישט, חוץ פון די 24 שעה, אלעס גייט ארום איינמאל אין 24 שעה, אבער חוץ פון דעם בלייבן זיי אויף איין פלאץ, יעדע 24 שעה קומען זיי צוריק צום זעלבן פלאץ און אזוי בלייבט עס, אבער נאכדעם האבן מיר זאכן ווי די זון למשל, וואס די זון, חוץ פון די איינמאל אין 24 שעה וואס ס'גייט ארום, גייט עס, טוישט זיך איר באוועגונג אין הימל איינמאל א יאר. יעדע יאר קומט עס צוריק צום זעלבן פלאץ אויפן הימל, דאס איז וואס ס'מאכט א יאר. און דאס איז וואס איז גורם פאר זומער, ווינטער, די סעזאנען און אזוי ווייטער. די לבנה האט אויך איר אייגענע באוועגונג, דאס איז איינמאל א חודש, אונז ווייסן דאך, ספעציעל אידן וואס אונז האלטן די לבנה חודש, איז איינמאל א חודש קומט די לבנה צוריק צום זעלבן פלאץ אין הימל. אבער ס'איז נישט נאר די זון די לבנה, אלע כוכבי לכת, ווי צדק, מאדים, וואס אין ענגליש מארס, ווענוס, די אלע פלאנעטן, האבן זייער אייגענע מהלך, וואס חוץ פון דעם וואס איינמאל אין 24 שעה זעט מען זיי פארן ארום, האבן זיי זייער אייגענע מהלך, יעדע פלאנעט, יעדע כוכב לכת האט זיין אייגענע מהלך, אפאר זענען גאנץ קורץ, אפאר זענען זייער זייער לאנג. און וואס איז פשט? איז די קדמונים האבן געזאגט, די פארצייטישע דאס די גריכן און אנדערע, האבן געזאגט אז וויאזוי דאס ארבעט איז אזוי, לאמיר קוקן אויף די בילד אויפן לינקע זייט, אונז האבן די כדור הארץ איז אינעם צענטער, און אונז קענען זען ארום איר פארן אלע כוכבי לכת, דא איז די לבנה, דא איז מסתם כ'ווייס ווענוס צו מארס, דא איז די זון, און אזוי ווייטער, יעצט אינדרויסן איז דא די שטערנס וואס פארן נישט, אקעי, זיי פארן נאר איינמאל אין 24 שעה ווי מען האט דערמאנט, אבער חוץ דעם פארן זיי נישט. האבן זיי געזאגט אזוי, יעדע 24 שעה איז דא א טעגליכע באוועגונג, א טעגליכע כח וואס שלעפט אלעס, די שטערנס, די זון, די לבנה, אלעס שלעפט עס ארום די וועלט, איינמאל 24 שעה. אבער חוץ פון דעם האט יעדע איינס פון די כוכבי לכת זייער אייגענע באוועגונג וואס ס'פארט ארום די וועלט. די לבנה פארט ארום די וועלט איינמאל א חודש, די זון פארט ארום די וועלט איינמאל א יאר, און אזוי ווייטער. און דאס זענען צוויי צוויי סארטן כוחות, איין טעגליכע כח וואס שלעפט אלעס ארום מיט זיך יעדע 24 שעה, און נאכדעם האבן די כוכבי לכת זייער. זייער אייגענע כוחות, זייער אייגענע רינגן, זיי פארן אויף א אייגענע גלגל ארום די וועלט אין זייער אייגענע באשטימטע צייט, און נאכדעם האט מען די שטערנס וואס פארן נישט ארום אויף זייער אייגענע גלגל, זיי בלייבן דארטן, און זיי ווערן נאר מיטגעשלעפט מיט די טעגליכע כח. די טעאריע, די וועג פון אנקוקן די וועלט, הייסט געאצענטריזם. געא קומט פון די גרעכישע ווארט גייע, וואס איז די גרעכישע ווארט פאר ערד, פאר אונזער כדור הארץ. געאצענטריזם זאגט אז די ערד איז אין די צענטער פון די וועלט. אקעי, אבער ס'איז דא א ערנסטע פראבלעם מיט געאצענטריזם. פון צייט צו צייט קוקט אויס ווי די כוכבי הלכת גייען אויף צוריקצווועגס. אויב לויט געאצענטריזם גייען די כוכבי הלכת ארום אויף זייער אייגענע גלגל ארום די וועלט. למשל די לבנה פארט ארום איינמאל א חודש, די זון איינמאל א יאר. די פראבלעם איז אז ס'איז דא געוויסע כוכבי הלכת, ווי למשל, איך מיין ס'איז מארס, מיין איך, און ס'איז דא אנדערע אויך, אונז וועלן באלד זעהן, וואס פון צייט צו צייט, זיי פארן ארום, אבער פון צייט צו צייט זעהט אויס אז זיי דרייען זיך צוריק, גייען אויף צוריקצווועגס, און נאכדעם פארן זיי ווייטער ארום. סא אנשטאטס גיין אויף איין פשוטע גלגל ארום, אין זייער אייגענע צייט, לאמיר זאגן זייער צייט איז איינמאל אין צוויי יאר, אדער איינמאל אין דריי יאר גייען זיי ארום, איז זייער כח איז איינמאל אין דריי יאר, אבער אינמיטן זעהט אויס איז דא פארשידענע צייטן וואס זיי גייען אויף צוריקצוועגס, און פארוואס שטעלן זיי זיך אפ און זיי גייען אויף צוריקצוועגס? איז די גרעכישע אסטראנאמיקער טאלעמי ער איז אויפגעקומען מיט א מהלך דאס צו מסביר זיין, און ער האט געזאגט, און די מהלך איז א מהלך פון עפי-ציקלען, אונז גייען באלד זעהן אין א מאמענט די ווידיאו וואס וועלן מיר זעהן וויאזוי ס'ארבעט, און די, יא, לאמיר לאמיר קוקן אויפן ווידיאו צו זעהן ווי אזוי ס'ארבעט. אקעי, איז דא קען מען זעהן, לאמיך עס אפשטעלן דא א מינוט, ס'איז נישט די קלארסטע ווידיאו, אבער דא אינדערמיטן איז די ערד, איז די וועלט, כדור הארץ, און מען זעהט דא די גלגלים פון אלע זאכן, אלע פלאנעטן, אלע כוכבי הלכת וואס פארן ארום איר. אבער יעצט באמערקטס למשל דא, דא איז דא א גלגל אין א גלגל, ס'איז דא די גרויסע גלגל, כ'בין נישט זיכער וועלכע פלאנעט דאס איז, לאמיר זאגן אז דאס איז מאדים, לאמיר זאגן דאס איז מאדים, כ'ווייס נישט צו ס'איז. אה, ס'שטייט, ס'שטייט דזשופיטער, כ'מיין דזשופיטער איז צדק. אקעי, סאו דאס איז צדק. ער פארט ארום אויף זיין אייגענע גלגל, אבער ס'איז בעצם, ס'איז נישט אז ער איז צוגעטשעפעט צום גלגל אליין, ער איז צוגעטשעפעט צו א גלגל וואס דרייט זיך אויף די גלגל, דאס הייסט א עפי-ציקל. א עפי-ציקל הייסט א גלגל וואס דרייט זיך ארום אויף א אנדערע גלגל. איז לאמיר זעהן ווייטער די ווידיאו. באמערקט לייגט צו אכטונג אויף וואס געשעהן דא, די גלגל פארט ארום אין די אנדערע גלגל, און יעצט קוקט, דא זעהט אויס אז ס'גייט צוריקצוועגס. ביי די מאמענט קוקט אויס אז ס'גייט צוריקצוועגס, ווייל ס'איז א גלגל אין א גלגל, דא האט מען געשפרינגען אביסל שפעטער, לאמיר שפעטער אין די אין די אין די סייקל, זעהט מען דא אז ס'גייט צוריקצוועגס, ווען די גלגל פארט אויפן גלגל איז דא א מאמענט וואס ס'זעהט אויס אז ס'גייט צוריקצוועגס און ס'מאכט אזא, לאמיר עס זעהן נאכאמאל, ס'מאכט אזא אזא ספיירעל פעטערן, און דאס האט טאלעמי פארגעשלאגן מסביר צו זיין פארוואס די די כוכבי הלכת גייען אמאל צוריקצוועגס. דאס איז די סיסטעם פון עפי-ציקלען, און דאס איז די וואס הייסט די טאלעמעישע מאדעל. ס'איז א ס'א ס'איז ס'א נאך אלץ א געאצענטריק מאדעל, אבער ס'איז די פארראכטן מיט עפי-ציקלען, דאס איז די טאלעמעישע מאדעל. אקעי. אקעי, ס'איז נאך אלץ געווען גרויסע פראבלעמען מיט די מאדעל, ווייל בעצם האבן די עפי-ציקלען נאכנישט פארענטפערט די מהלך, און מ'האט געדארפט כסדר צולייגן נאך און נאך עפי-ציקלען. איז מענטשן האבן געזאגט אז ס'איז נישט נאר ס'איז דא איין גלגל אין א גלגל, נאר ס'איז א גלגל אין א גלגל אין א גלגל, און כסדר האט מען געדארפט צולייגן צו פארענטפערן ווי נאר מ'האט געמאכט מער פונקטליכע מעסטונגען האט מען איינגעזען אז מ'דארף צולייגן מער און מער גלגלים, און ס'איז געווארן א מצב וואס מ'האט כסדר צוגעלייגט מער און מער גלגלים, און און ס'האט ס'האט נישט געמאכט אזויפיל זין פארוואס פארוואס פירט זיך אויף. די פארוואס די כוכבי לכת פירן זיך אזוי אויף. אונז קומען יעצט צו צו די קאפערנישע רעוואלוציע, דאס אין די יאר ש"ג איז א פוילישע אסטראנאמיקער געהייסן ניקאלאס קאפערניקוס, און ער האט פארגעשלאגן אז בעצם איז נישט די כדור הארץ וואס איז אינעם צענטער און אלעס פארט ארום איר, נאר בעצם איז די זון וואס איז אין די צענטער, דא קען מען זען אויף די לינקע זייט, און אלע כוכבי לכת פארן ארום איר, און באמת די כדור הארץ איז אויך א כוכב לכת, ס'איז נישט פשט אז די ערד בלייבט שטיין אויף א פלאץ, די כדור הארץ אליין פארט אויך ארום ארום די זון פונקט ווי די אנדערע פלאנעטן פארן ארום די זון. יעצט פארשטייט מען שוין פארוואס אמאל קוקט אויס אז די אז די אנדערע פלאנעטן, די אנדערע כוכבי לכת גייען אויף צוריקצוועגס, ווייל ווען די כדור הארץ פארט זיי פארט זיי דורך, וויבאלד די כדור הארץ פארט אויך, ווען די כדור הארץ פארט זיי פארביי, עס זעהט אויס ווי זיי גייען צוריקצוועגס, נישט פשט אז זיי גייען באמת צוריקצוועגס, נאר אונז פארן זיי פארביי שנעלער און אונז קוקן אויף זיי צוריק, אזוי ווי אונז פארן זיי פארביי, פאר אונז קומען אן צו זיי זענען זיי פארנט פון אונז, אונז פארן זיי פארביי זענען זיי יעצט אונטער אונז, קוקט אויס אז זיי פארן אויף צוריקצוועגס. דער וואס איז אמאל געגאנגען אויף א באן ווייסט אז ווען דיין באן פארט שנעלער ווי די באן לעבן דיך קען אויסקוקן ווי די באן לעבן דיך גייט אויף צוריקצוועגס, נישט באמת אז ס'גייט צוריקצוועגס נאר דו פארסט שנעלער דו פארסט פארביי די אנדערע באן, און אונז וועלן באלד זען א ווידעא א אנימאציע וואס ווייזט וויאזוי דאס ארבעט. דאס איז קאפערניקוס געדאנק, און דאס איז געווען א גרויסע רעוואלוציע, א נייע וועג פון טראכטן איבער אונזער פלאץ אין די וועלט, אז אונז זענען נישט אין די צענטער, פארקערט, אונז אליין פארן ארום די זון, און דער סיסטעם הייסט העליאצענטריזם, העליאו דאס איז ווייטער די גריכישע ווארט פאר די זון, סאו פריער האט מען געהאט געאצענטריזם, וואס געאס, די ערד איז אין די צענטער, דא רעדט מען פון העליאצענטריזם, וואס די היליאס, די זון, איז אינעם צענטער. לאמיר פארגלייכן ביידע מאדעלס. די העליאצענטרישע מאדעל, לאמיך נאר אפשטעלן דאס דא און מ'וועט באלד קוקן. די העליאצענטרישע מאדעל איז א פיל פשוט'ערע סיסטעם, מער עלעגאנט. לאמיר קוקן אויף די ווידעא דא, לאמיך עס, קען איך עס מאכן גרויס? כ'האב געמיינט כ'קען עס מאכן גרויס, כ'קען עס נישט מאכן גרויס, איז וועט מען דארפן עס זעהן קליין, אבער אויפן לינקע זייט קען מען זעהן די העליאצענטרישע מאדעל, מ'קען זעהן די בלויע איז די כדור הארץ, און מען זעהט אז עס פארט ארום, לאמיר עס אנפאנגען נאכאמאל, אז עס פארט ארום די זון, און מען זעהט ס'איז גאנץ פשוטע קרייזן ארום די זון, און מען קען זעהן ווען די בלויע, ווען די ווען די כדור הארץ פארט פארביי א אנדערע פלאנעט, קען מען זעהן אז פון די פון אונזער שטאנדפונקט אויפן וועלט, אויפן כדור הארץ קען אויסזעהן אז זיי גייען אויף צוריקצוועגס. יעצט פארגלייך דאס מיט וואס גייט פאר אויפן די די כאאס וואס גייט פאר אויפן רעכטע זייט, דאס איז די טאלעמעישע מאדעל, די געאצענטרישע מאדעל, ווי מען זעהט גלגלים איבער גלגלים, ווי דארטן זעהט מען אז וויבאלד די כדור הארץ איז אינעם צענטער, זעהט איז איז לויט דער סיסטעם דארף מען זאגן אז די פלאנעטן גייען, די כוכבי לכת גייען אמאל אויף צוריקצוועגס, זיי גייען ארום, אבער וויבאלד זיי זענען א גלגל אין א גלגל, די עפי-ציקלען, גייען זיי אויף צוריקצוועגס. איז קען מען זעהן ווי די די קאפערנישע מאדעל, די העליאצענטרישע מאדעל, איז פיל מער עלעגאנט און פשוט ווי די די געאצענטרישע מאדעל, וואס דאס אליין, אויב עפעס, אויב א טעאריע איז מער עלעגאנט, מער פשוט, איז דאס אליין געווענליך א באווייז אז דער טעאריע איז האט א אמת דערין. דאס הייסט, ס'ווערט אנגערופן אקאמ'ס רעיזער, דאס איז א כלל וואס אויב האסטו צוויי הסברים פאר די זעלבע פענאמענאן, פאר די זעלבע ערשיינונג, און איין הסבר איז מער פשוט און עלעגאנט און די צווייטע הסבר איז מער קאמפליצירט, איז לכאורה, אויב האסט נישט קיין אנדערע באווייזן, איז לכאורה איז די מער פשוט און עלעגאנטע הסבר איז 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 לכאורה מער אמת. יעצט, אפאר יאר נאך די נאך קאפערניקוס האט גאלילעא ערפינדן דעם טעלעסקאופ, און דאס האט ערלויבט. דאס מענטשהייט, סייענטיסטן, צו קוקן, צו מאכן פונקטליכע אבזערוואציעס צו זען וואס גייט פאר אין די הימל, און ער האט אנטדעקט אז די פלאנעט צדק, Jupiter, האט איר אייגענע לבנות וואס דרייען זיך ארום איר, און דאס איז בעצם די נקודה פון דעם איז געווען אז ביז דעמאלטס האבן מענטשן מורא געהאט צו זאגן, נישט מורא געהאט, מענטשן האבן געשפירט ס'איז מאדנע צו זאגן אז אלעס, אז נישט אלעס דרייט זיך ארום די כדור הארץ, זיי האבן געשפירט אז ס'מוז זיין אז די כדור הארץ איז אין די צענטער און אלעס דרייט זיך ארום איר, און גאלילעא ווען ער האט ערפינדן די לבנות פון צדק האט ער אויפגעוויזן אז נישט אלעס דרייט זיך ארום די כדור הארץ, ווייל די לבנות פון צדק איז פשוט אז זיי דרייען זיך נישט ארום די כדור הארץ, זיי דרייען זיך ארום צדק, זענען די לבנות פון צדק. אויב אזוי זעט מען אז נישט אלעס מוז זיך דרייען ארום די כדור הארץ. איז דאס האט געוויזן איז געווען נאך א שטיקל באווייז אז אז נישט אלעס מוז זיך דרייען ארום די כדור הארץ, אויב אזוי קען מען שוין זאגן אז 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 די זון איז בעצם אין די צענטער און די די כדור הארץ אליין דרייט זיך ארום די זון. און דאס האט צוגעברענגט אז מענטשן זאלן אנהייבן נעמען ערנסט די העליאצענטרישע סיסטעם. יעצט, מיט בערך א הונדערט יאר נאך קופערניקוס, האט די אסטראנאמיקער קעפלער, געווען א דייטשער אסטראנאמיקער, געמאכט, גענוצט, מער פונקטליכע, מער פארגעשריטענע מעסטונגען פון די הימלישע קערפער, און נוצנדיג די העליאצענטרישע מאדעל האט ער פארמולירט דריי געזעצן ווי אזוי די פלאנעטן פארן ארום די זון. ער האט באמערקט ס'איז נישט נאר אז די פלאנעטן פארן ארום די זון, נאר זיי פארן ארום אויף די זעלבע אופן, ס'איז דא געזעצן דריי געזעצן וואס זאגן פונקטליך ווי ווייט זיי זענען פון די זון, ווי שנעל זיי פארן ארום פון די זון, וואס איז די shape, וואס איז די פארעם פון זייער מהלך ארום די זון, און ער האט אויפגעוויזן, דאס האט קופערניקוס נישט געוואוסט, קופערניקוס האט געמיינט אז די מהלכים ארום די זון זענען פונקטליכע קרייזן, זענען פערפעקט סירקלס, און קעפלער האט אויפגעוויזן אז בעצם זענען זיי נישט פונקטליכע קרייזן, זענען oval shapes, זענען אזעלכע אויסגעצויגענע קרייזן, און און ער האט פארמולירט דריי געזעצן וואס זאגן פונקטליך וויאזוי די פלאנעטן פארן ארום די זון. יעצט, קעפלער אליין האט נישט געוואוסט פארוואס זיי פאלגן די דריי געזעצן, ער האט נאר באמערקט פון זיינע אבזערוואציעס האט ער באמערקט אז זיי פאלגן נאך די דריי געזעצן וואס זאגן פונקטליך ווי אזוי זיי פארן ארום די זון, אבער ער האט נישט פארשטאנען פארוואס. יעצט איז געקומען ניוטאן, וואס ניוטאן קען מען אן א ספק אנרופן די שר הפיזיקס, ניוטאן איז די גרויסע, די גרויסע, בעצם די מאדערנע פיזיקס פאנגט זיך אן מיט ניוטאן, ניוטאן האט ממש רעוואלוציאנירט ווי אזוי מען טוט פיזיקס, ער האט אויסגעטראפן נייע מאטעמאטישע כלים פון פיזיקס און נייע מושגים, ער האט געמאכט פיזיקס א פונקטליכע סייענס, און אונז גייען פיל פיל רעדן אין די קומענדיגע ווידיאוס גייען אונז כסדר זיך אנשטויסן אין ניוטאן'ס געדאנקען. און דא אויף די לינקע זייט האט מען א בילד, אונז ווייסן והיו עיניך רואות את מוריך, אונז ווייסן די וויכטיגקייט פון זען א בילד פון איינער וואס לערנט אונז אויס וואס לערנט אונז אויס וויסנשאפט. איז דא איז א בילד פון אייזיק ניוטאן, ער איז געווען א ענגלישע פיזיקער און סייענטיסט, האט ער מסביר געווען, און אונז גייען, ס'איז יעצט נישט די צייט אריינצוגיין פונקטליך אין זיינע טעאריעס, אין א קומענדיגע ווידיאו גייען אונז אריינגיין מער פונקטליך אין וואס ניוטאן'ס שיטות זענען און ווי אזוי ס'ארבעט, אבער ניוטאן איז אויפגעקומען מיט עפעס וואס הייסט די אלוועלטליכע גראוויטאציע, וואס איז דאס די אלוועלטליכע גראוויטאציע? אונז ווייסן אז דא אויפן כדור הארץ אז דו לאזט אפ עפעס אין די לופט פאלט עס אראפ, אונז ווייסן אז דאס איז גראוויטי, גראוויטי שלעפט עס אראפ צו זיך, האט ניוטאן געזאגט, און ווייטער, אונז גייען אונז גייען האבן א א אייגענע ווידיאו פאר זיך דורכצושמועסן פונקטליך ווי אזוי גראוויטי ארבעט אין א קומענדיגע ווידיאו, אבער פאר יעצט איז גענוג צו זאגן אז ניוטאן האט געזאגט אז דער גראוויטי איז נישט עפעס וואס געשענט נאר דא אויפן כדור הארץ, נאר בעצם יעדע זאך וואס האט מאסע, מאסע איז שטאף, יעדע זאך וואס האט א מאסע שלעפט צו זיך יעדע אנדערע זאך וואס האט א מאסע, און דאס איז גראוויטי, און ער האט געזאגט אז דאס האט נישט קיין שייכות נאר מיט די כדור הארץ, דאס געשענט אויך אין די הימלישע קערפער אויך, איז בעצם די זון וואס האט אסאך מאסע שלעפט צו זיך אלע פלאנעטן וואס האבן אויך מאסע, און און אונז גייען פארשטיין מער פונקטליך אין קומענדיגע ווידיאו ווי דאס ארבעט, אבער די שלעפן צו זיך מאכט זיכער אז די פלאנעטן פארן ארום די זון, און די גראוויטי האלט די פלאנעטן צו זיך, זיי האלטן די פלאנעטן, די זון האלט די פלאנעטן צו זיך אז זיי זאלן בלייבן ארומפארן די זון, זיי זאלן נישט אפפליען ערגעץ אין ספעיס. און אז מען פארשטייט ווי אזוי מאטעמאטיש די כח פון גראוויטי ארבעט, האט ניוטאן אויפגעוויזן אז דאס איז מסביר פונקטליך קעפלער'ס דריי געזעצן. פשט איז, אויב נעמט מען אן אז ס'איז דא די אלוועלטליכע גראוויטאציע, די גראוויטי וואס ארבעט איבער די גאנצע וועלט, נישט נאר דא אויפן כדור הארץ, איז דאס מסביר פונקטליך די אויפפירעכץ וואס קעפלער האט אויסגעטראפן מיט א דור צוויי פריער אויף ווי אזוי די פלאנעטן פארן ארום די זון. איז דאס א מורא'דיגע זאך. קעפלער האט אויסגעטראפן דריי געזעצן, ער האט נישט געוואוסט פארוואס ס'ארבעט, ער האט נאר אויפגעוויזן אז אזוי ארבעט עס. און ניוטאן האט גענומען א טעאריע, א טעאריע פון גראוויטי וואס איז דא אויפן ערד וואס לכאורה האט עס נישט קיין שום שייכות מיט וואס גייט פאר אויפן הימל, און ער האט אויפגעוויזן אז אויב נעמט מען אן אז די גראוויטי, דער כח פון גראוויטי ארבעט איבער די גאנצע וועלט, די אלוועלטליכע גראוויטאציע, איז דאס פונקטליך מסביר פארוואס די פלאנעטן פאלגן אויס קעפלער'ס דריי געזעצן. און ס'איז כדאי אריינצוגיין מער אין דעם, ס'איז נישטא די צייט, אבער אין א קומענדיגע ווידיאו גייען אונז האבן א פיל טיפערן פארשטאנד ווי אזוי ניוטאן'ס גראוויטאציע ארבעט. די יעצט ווען ניוטאן האט אויפגעוויזן אזא עלעגאנטע חידוש איז קלאר געווארן פאר יעדער איינער אז העליאצענטריזם איז די ריכטיגע טעאריע פון די וועלט און נישט געאצענטריזם, ווייל אז איינער זאל קענען קומען און אזוי פשוט און עלעגאנט מסביר זיין ווי אזוי די פלאנעטן פארן ארום די וועלט און פארוואס זיי פאלגן אויס געוויסע געזעצן, איז דאס א גרויסע הוכחה, א גרויסע ראיה, אז ס'איז טאקע די זון וואס איז אין די צענטער, און די זון וואס האט די מערסטע מאסע פון אלע פלאנעטן אין אונזער סאלער סיסטעם, איז טאקע דערפאר ציט דאס צו אלע פלאנעטן צו זיך, איז טאקע דערפאר ס'מאכט זין אונז פארשטייען פארוואס די זון איז אין די צענטער און אלעס פארט ארום די זון. אבער מיט דעם ענדיגט זיך נאכנישט אונזער מעשה. אונז האלטן יעצט אז די וועלט האט ענדליך אנגענומען העליאצענטריזם, דאס הייסט נאך אפאר הונדערט יאר נאך קופערניקוס האט עס פארגעשלאגן האט עס גענומען ביז ניוטאן'ס צייטן אז מען זאל עס אננעמען, און אין די פאר הונדערט יאר האבן כסדר מענטשן, און ספעציעל די קירכע, די קאטוילישע קירכע, רעליגיעזע מענטשן האבן האבן זיך קעגן געשטויסן די געדאנקען ווייל זיי האבן געשפירט אז ס'גייט קעגן געוויסע רעליגיעזע מושגים צו זאגן אז אונזער אז אונזער כדור הארץ איז נישט אינעם צענטער פון די וועלט. איז געווען אסאך ווידערשטאנד קעגן די נייע געדאנק, אבער ענדליך ווען ניוטאן איז געקומען איז קלאר געווארן פאר יעדער איינער אז העליאצענטריזם איז די ריכטיגע טעאריע און נישט געאצענטריזם. אבער מיט דעם ענדיגט זיך נאכנישט אונזער מעשה. ווייל ווי מיר שטייען דא, האבן מענטשן געמיינט, אקעי, די זון איז אין די צענטער, ארום דעם פארן די פלאנעטן, און נאכדעם איז דא די שטערנס. וואס אגב, כ'האב נישט קלאר געמאכט, איז וויל איך קלאר מאכן יעצט, אז אין אנפאנג האט מען געשמועסט אז די קדמונים וואס האבן נאך אנגעהאלטן די געאצענטרישע טעאריע האבן געזאגט אז ס'דא די צוויי סארטן באוועגונגען, די טעגליכע באוועגונג און די און די אייגענע באוועגונג פון אלע פון די כוכבי הלכת. אין די געאצענטרישע טעאריע דארף מען נישט זאגן אז ס'דא די צוויי סארטן באוועגונגען, ווייל די סיבה פארוואס ס'זעט אויס אז איינמאל אין 24 שעה דרייט זיך אלעס, איז נישט באמת אז אלעס דרייט זיך נאר אונזער וועלט דרייט זיך, אונזער וועלט דרייט זיך ווי א דריידל דרייט זיך עס ארום, איז אונזער וועלט האט צוויי סארטן באוועגונגען, איינמאל א יאר פארט עס ארום די זון, אבער טאג טעגליך דרייט זיך עס, אזוי ווי א דריידל, דרייט זיך עס ארום איינמאל אין 24 שעה און קומט צוריק צו די זעלבע פלאץ, איז וויבאלד אונז דרייען זיך, זעהט אויס אז אלעס העכער אונז דרייט זיך, אבער בעצם איז עס אונז וואס דרייען זיך. אקעי, דארף מען שוין נישט זאגן אז אלעס דרייט זיך מיט די כח איינמאל אין 24 שעה. יעצט, ס'דא אסאך שאלות צו פרעגן וועגן, למשל אויב אונז דרייען זיך, פארוואס שפירן אונז נישט אז אונז דרייען זיך? איז פאר דעם דארף מען אביסל מער פארשטיין די געזעצן פון באוועגונג, וואס אונז גייען צוקומען דערצו אין א שפעטערדיגע ווידיאו, און אונז גייען זען. כ'וועל נאר זאגן יעצט גאר אויפן שפיץ גאפל, כ'וויל נישט אריינגיין אין דעם, אבער אונז גייען באריכות רעדן וועגן דעם אין א קומענדיגע ווידיאו, אז ווען מ'פארט אויף וואס הייסט א קאנסטענט שנעלקייט, דאס הייסט אז די שנעלקייט טוישט זיך נישט, איז שפירט מען נישט די באוועגונג, און איך וויל נישט יעצט מער מאריך זיין וועגן דעם, מ'גייט אריינגיין אין א קומענדיגע ווידיאו גייט מען אריינגיין אין דעם מער, אבער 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 כ'האב נאר געטראכט אויב ס'קומט ארויף די שאלה פארוואס אונז שפירן נישט די באוועגונג, פארוואס אונז שאקלען זיך נישט, איז איז דאס ווייל די באוועגונג איז מער ווייניגער ס'טוישט זיך נישט, ס'איז די זעלבע שנעלקייט, און אזא זאך איז זאגן ניוטאן'ס געזעצן פון באוועגונג וואס אונז גייען צוקומען דערצו אז אזא זאך שפירט מען נישט. אקעי. און און ווייטער, ס'איז אויב, ווי איך זאג כסדר, אויב איז דא שאלות וועגן וואס איך זאג, איז איז ביטע לאזט אין די קאמענטס, אדער פארבינד זיך מיט מיך, און איך בין זייער גרייט אין קומענדיגע ווידיאוס צו פארענטפערן און מרחיב זיין, פארברייטערן אויף געוויסע זאכן וואס איך זאג, אויב ס'איז דא שוועריגקייטן וואס מ'פארשטייט נישט, שאלות, וועל איך, בין איך זייער צופרידן צו פארברייטערן און צו פארענטפערן שאלות. אבער לאמיר יעצט ממשיך זיין. איז ווי אונז האלטן יעצט אין די העליאצענטרישע מאדעל, איז דא די זון, ארום דעם פארן די כוכבי הלכת, די ווי אויך אונזער אונזער כדור הארץ, און נאכדעם איז דא די שטערנס. איז האבן מענטשן געמיינט אז די צענטער פון די וועלט איז די זון. און למעשה, מיט בערך הונדרעט יאר צוריק, האט די אמעריקאנע אסטראנאמיקער האבל, ער איז געווען א גרויסע אסטראנאמיקער וואס האט געמאכט גאר גאר אסאך מעסטונגען מיט זיין טעלעסקאופ, דא קען מען זען אויף די לינקע זייט א גאר גרויסע פארגעשריטענע, פאר זיין צייט פארגעשריטענע טעלעסקאופ, און ער האט געמאכט גאר פונקטליכע מעסטונגען, און ער האט אויסגעטראפן, אז מערסטע זאכן אין די הימל וואס קוקט אונז אויס צו זיין שטערנס, מערסטע שטערנס וואס אונז זעען אין די הימל זענען באמת נישט קיין שטערנס, זענען געלעקסיס. וואס איז דאס א געלעקסי? א געלעקסי איז א גרופע פון ביליאנען שטערנס. ביליאנען שטערנס. פשוט כדי צו פארשטיין וואס מען רעדט פון א ביליאן, א ביליאן איז טויזנט מיליאן. טויזנט מיליאן איז א ביליאן, און א געווענליכע גאלאקסי האט בערך הונדרעט ביליאן שטערנס, אקעי? סאו די זאכן וואס אונז זעען אין די הימל, זיי זעען אונז אויס ווי שטערנס, זיי שיינען. האט ער אויסגעטראפן א ריזיגע חידוש, אז די אלע זאכן, אונז מיינען עס א שטערן, בעצם איז דאס א גאלאקסי וואס איז בעצם הונדרעט ביליאן שטערנס. נישט נאר דאס, ער האט אויסגעטראפן אז ס'איז פאראן ביליאנען געלעקסיס אין די וועלט, ווייטער מען שאצט אפ אז ס'איז דא בערך הונדרעט ביליאן געלעקסיס אין די וועלט, אקעי, און אונזער זון איז נישט עפעס א די צענטער פון די וועלט, אונזער זון איז סך הכל איין שטערן, דאס איז אונזער זון א שטערן, אלע שטערנס זענען בעצם אזוי ווי א זון, און אסאך שטערנס האבן זייער אייגענע פלאנעטן וואס פארן ארום איר. און אונזער שטערן, אונזער זון, איז סך הכל איין שטערן צווישן הונדרעט ביליאן אין אונזער אייגענע גאלאקסי, אונזער אייגענע גאלאקסי דאס איז די שביל החלב, אין ענגליש הייסט עס די מילקי וועי, און דאס קען מען זען אויף טונקעלע נעכט קען מען זען ס'איז א פאס, א ווייסע פאס איבער די הימל, דאס איז אונזער אייגענע גאלאקסי וואס אונז זענען אין דעם, און ווען מען קוקט אויפן הימל מען זעט די ווייסע פאס איז ווייל א גאלאקסי איז געווענליך פלאך, אלע אלע שטערנס זענען פלאך איינס לעבן צווייטן איז קען מען זעהן כאילו אונז זענען אינמיטן פון די גאלאקסי קען מען זעהן ווי ס'איז אלע אלע שטערנס אין אונזער גאלאקסי זענען צוזאמען א חלק פון אונזער גאלאקסי. און דאס איז געווען א מורא'דיגע אויסטרעפונג און דאס האט געזאגט אז נישט נאר אז די זון איז נישט אינעם צענטער, ס'איז בכלל אונזער זון איז סך הכל איין שטערן אין א גאלאקסי פון פון הונדרעט ביליאן, וואס אונזער אייגענע גאלאקסי איז איין גאלאקסי פון הונדרעט ביליאן. און סך הכל אונזער כדור הארץ, ס'איז נישט עפעס וויכטיג, ס'איז איין פלאנעט ארום איין שטערן אין איין גאלאקסי. לאמיר דא זעהן, זייער אינטערעסאנט, איך האף אז דאס וועט מען קענען זעהן גרויס. ווייל דאס יא, דאס איז זייער אינטערעסאנטע ווידיאו וואס ווייזט, לאמיך עס אפשטעלן דא אנפאנגען נאכאמאל, וואס ווייזט ווי גרויס רעלאטיוו אונזער וועלט איז. סאו מען גייט אנהייבן זעהן אונזער כדור הארץ און מען גייט זעהן ווי אונז באלאנגען אין די וועלט. דאס איז אונזער כדור הארץ. דא זעהט מען אונזער לבנה. אזעלכע אסטערוידס וואס איז אזעלכע שטיינער אין ספעיס, אנדערע פלאנעטן. שוין. דא קומט מען צו צו אונזער זון, זעט מען דארט אינמיטן, און יעצט גייט מען ווייטער ארויס און מען גייט אנהייבן זען אנדערע זאכן אין די הימל. יעצט קען מען זען אונזער זון איז פשוט א אנדערע שטערן, דא איז דא אנדערע שטערנס הייבן אן אריינצוקומען, דאס איז אנדערע שטערנס. און יעצט דא גייט מען אנהייבן זעהן אונזער געלעקסי, דאס איז די מילקי וועי, די שביל החלב, דאס איז אונזער געלעקסי וואס דאס האט בערך הונדרעט ביליאן שטערנס, אבער יעצט דאס איז נאר איין געלעקסי, דא הייבט מען אן זעהן די אלע אנדערע זאכן זענען געלעקסיס יעדע איינע פאר זיך האט ביליאנען שטערנס, און ס'איז דא עס איז דא ביליאנען געלעקסיס וואס צוזאמען מאכט דאס אויף די גאנצע וועלט, דאס איז די גאנצע וועלט דא, ביליאנען געלעקסיס, און ווייטער אונזער זון איז סך הכל איין שטערן אין די אין אין פון ביליאנען אין אונזער גאלאקסי וואס איז איין גאלאקסי פון ביליאנען גאלאקסיס. אקעי. לאמיר מסכם זיין ווי אונז האלטן דא, די רייזע וואס דאס מענטשהייט איז געגאנגען, די צוויי און א האלב טויזנט יעריגע רייזע, וואס איז בעצם פיל עלטער ווי דעם, אבער דאס איז וואס אונז ווייסן פון די געשריבענע היסטאריע, די רייזע וואס אונז זענען געגאנגען מיט אונזער פארשטאנד וואס איז אונזער פלאץ אין די וועלט. און ווייטער, איך נוץ דאס אלס א דוגמא, די נאמען פון די ווידעא איז וואס איז סייענס, איך נוץ דאס אלס א דוגמא אויף ווי אזוי סייענס ארבעט, און ווי אזוי ס'העלפט אונז פארשטיין אונזער פלאץ אין די וועלט. אונז האבן אנגעפאנגען מיטן מיינען אז די וועלט איז פלאך, דא קען מען זען א א דייעגראם, א דוגמא, אויף ווי אזוי געוויסע האבן פארצייטיש געמיינט אז די וועלט קוקט אויס, זיי האבן געמיינט ס'איז דא א א ערד, און ס'איז דא די תהום, די וואסער אונטער די ערד, און ס'איז דא המים אשר מעל הרקיע, ס'איז דא די הימל איבער די ערד, און ס'איז דא די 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 רקיע וואס וואס האלט די וואסער איבער די הימל, און די רקיע האט פענסטערס ארובות השמים, און ביי די מבול שטייט ארובות השמים נפתחו, און איבער דעם הענגען די זון, די לבנה און אזוי ווייטער און די שטערנס. אזוי האבן מענטשן געמיינט. שפעטער האט מען אויסגעטראפן, דאס קען מען זען דא, אז די וועלט איז רינדעכיג, און אונז זענען אין די צענטער פון די וועלט, און די וועלט איז רינדעכיג, און ארום איר פארן ארום די אנדערע פלאנעטן, דאס איז די געאצענטריזם וואס אונז האבן גערעדט, אבער מ'האט געמאכט פארשריט, מ'האט אויסגעטראפן אז, און דאס האט מען שוין געשמועסט פון אריסטוטעניס עקספערימענט, האט מען געזען אז די וועלט איז רינדעכיג, און נישט נאר דאס, מ'האט געזען אז 2200 יאר צוריק האט מען געמאסטן ווי די העכער פון די וועלט, די העכער פון די כדור הארץ. שפעטער איז געווען די קאפערנישע רעוואלוציע, דאס קען מען זען דא, האט מען אויסגעטראפן אז בעצם די זון איז אין די צענטער, און די כדור הארץ פארט ארום צוזאמען מיט די אנדערע כוכבי לכת, דאס איז די העליאצענטרישע מאדעל. און צום סוף זענען אונז אנגעקומען, דאס איז האבל'ס אויסטרעפונג דא, אז די זון איז בעצם סך הכל איין שטערן אין איין גאלאקסי. דאס איז די רייזע פון דאס מענטשהייט אין פארשטיין זיין פלאץ אין די וועלט, און אונז ווייסן נישט צו דאס איז די סוף פון די רייזע, אונז ווייסן נישט צו דאס איז עס, אונז האבן אויסגעטראפן ענדגילטיג וויאזוי אונז זענען אנגעקומען אהער און וואו איז אונזער פלאץ אין די וועלט. ס'איז נאך דא פארשידענע שאלות, פיזיקס איז נאכנישט געענדיגט, סייענס איז נאכנישט געענדיגט, ס'איז נאך דא אסאך שאלות וואס אונז ווייסן נישט, און ס'קען זיין אז איין טאג וועלן אונז האבן א פיל בעסערן פארשטאנד ווי אונז האבן יעצט אויף אונזער פלאץ אין די וועלט, ווער ווייסט וואס אונז גייען נאך אויסטרעפן. אונז קומען שוין צו צום שלוס פון די שיעור, און איך וויל נאר גאר קורץ אריבערגיין אויף א די אויף די סייענטיפ אויף וואס איז דאס די סייענטיפישע מעטאד, די סייענטיפישע שיטה. סאו דאס איז די מהלך ווי אזוי סייענס ארבעט. און דאס האט דא אויף די לינקע זייט קען מען זען, דאס איז א בריטישע פילאזאף געהייסן פראנסיס בעיקאן, ער האט געלעבט מיט כ'ווייס 400 500 יאר צוריק אפשר אפילו פריער, און ער האט פארגעשלאגן אז אזוי זאל ארבעטן סייענס. איז לאמיר קוקן ווי עס ארבעט. מען פאנגט אן מיט אבזערוואציע. מען פאנגט אן מיט עפעס אין די וועלט, ס'איז נישט סתם מחשבות אין די קאפ, מען קען זיך נישט פארשלאגן, און קיינער וואלט זיך נישט געקענט פארשלאגן פשוט פון טראכטן אן קוקן אויף די וועלט אז די וועלט איז געמאכט פון ביליאנען געלעקסיס, דאס קען מען נישט, מען מוז קוקן, מען מוז האבן אבזערוואציעס דורך אינסטרומענטן, דורך טעלעסקאופס און אזוי ווייטער, צו זען פון וואס איז די וועלט געמאכט. אקעי, מען מאכט אבזערוואציע, קען מען יעצט מאכן א השערה, אין ענגליש הייסט עס א הייפאטעסיס, א השערה וואס אויף א געוויסע טעאריע אויף וויאזוי אויף וואס די וועלט באשטייט. למשל דאס האט טאלעמי געטון, ער האט געקוקט אויף די פלאנעטן אויף די כוכבי לכת, ער האט געמאכט א השערה אז אהא, ס'מוז זיין אז ס'דא עפי-ציקלען, אז ס'דא גלגלים אין גלגלים אז מ'זאל קענען מסביר זיין ווי אזוי די די כוכבי לכת פירן זיך אויף. דאס איז א השערה. אקעי, נאך א השערה דארף מען מאכן מער ערנסטע עקספערימענטן. למשל, מיט די השערה פון עפי-ציקלען דארף מען קוקן צי ס'פארענטפערט די שאלה, און ווי אונז האבן געזען פארענטפערט עס נישט באמת די שאלה, ווייל איינמאל מ'ברענגט אריין א עפי-ציקל דארף מען דארף מען מער עפי-ציקלען, ווייל ס'איז פארענטפערט נאך אלץ נישט ווי אזוי זיי פירן זיך אויף. נאך א ביישפיל אין וואס אונז האבן גערעדט איז קאפערניקוס, קאפערניקוס האט געזאגט אז די זון איז אין די צענטער און אלעס פארט ארום אין פונקטליכע קרייזן, פונקטליכע גלגלים ארום די זון. האבן מענטשן אין די צייטן פון קעפלער געמאכט עקספערימענטן, געמאכט געמאכט בעסערע אבזערוואציעס, און זיי האבן געזען אז באמת איז עס נישט פונקטליכע קרייזן, ווי מ'האט געשמועסט, ס'איז אויסגעצויגענע קרייזן, oval shapes. אקעי, נאך מ'מאכט די עקספערימענט, דארף מען אנאליזירן די דאטא, דארף מען זען וואס מ'האט געטראפן, די אינפארמאציע וואס מ'האט געטראפן, און מ'דארף פון דעם, מ'דארף אנאליזירן צו פרובירן צו קומען צו א א החלטה. צום ביישפיל, אין די עקספערימענט פון אריסטוטעניס, האט ער געמאכט א עקספערימענט מיט א שאטן, אבער נאכדעם דארף מען אנאליזירן, מ'דארף מ'דארף זען, ס'איז זיבן גראד, דארף מען מאכן די מאטעמאטישע חשבונות צו זען צו מ'קען פון דעם ארויסדינגען וויפיל איז די היקף פון די כדור הארץ, און ווי מ'האט געזען האט טאקע אריסטוטעניס דאס געטון. און צום סוף נאך מ'האט אנאליזירט די אינפארמאציע קומט מען צו צו א טעאריע, מ'האט יעצט אבזערוואציעס, מ'האט עקספערימענטן, מ'האט עס מ'האט עס דורכגעקלערט, מ'האט געמאכט מ'האט אנאליזירט, יעצט קען מען האבן א טעאריע. אבער מיט דעם ענדיגט זיך עס נישט. כ'האב דא געוויזן נאך א פייל, נאך א arrow, וואס ציט צוריק צום אבזערוואציע, דאס איז נישט א גלייכע מהלך וואס גייט פון אבזערוואציע ביז טעאריע, ס'גייט צוריק, ס'איז א קרייז וואס גייט ארום אויף זיך. פארוואס? ווייל דאס איז קלארצושטעלן און ארויסצוברענגען די נקודה אז סייענס איז אייביג א מהלך, ס'ענדיגט זיך נישט. סייענס, מ'קען קיינמאל נישט זאגן אז סייענס איז געשלאסן, געענדיגט, מ'האט אויסגעטראפן די אמת און דאס איז עס שוין נישטא מער וואס אויסצוטרעפן. ס'איז אייביג יעדע דור, ס'איז אייביג דא וואס צוצולייגן, ס'איז אייביג דא וואס צו פארבעסערן, איז נאך וואס מ'קומט צו צו טעאריע, קען נאך אלץ זיין אז א שפעטיגע דור וועט מאכן נייע אבזערוואציעס וואס וועט צופירן צו נייע השערות, און פון דעם וועט מען דארפן מאכן נייע עקספערימענטן און וועט צוקומען צו א פרישע טעאריע. און די רייזע וואס אונז זענען געגאנגען היינט, מיטן זען וויאזוי אונזער פארשטאנד פון אונזער פלאץ אין די וועלט האט זיך געטוישט איבער די דורות, איז די גאנצע צייט דורכגיין די קרייז, דורכגיין די די לופ וואס נעמט אונז ארום און ארום און ארום, פון א טעאריע צו פרישע אבזערוואציעס, פון די טעאריע פון געאצענטריזם, צו די אבזערוואציע אז ס'שטימט נישט זיי גייען אויף צוריקצווועגס, צו נייע השערות פון עפי-ציקלען, צו נייע צו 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 נייע צו נייע אבזערוואציעס, מ'זעט ס'שטימט נאך אלץ נישט, איז איז מאכט מען זאגט מען אז די זון איז אינדערמיטן, ס'שטימט נאך אלץ נישט אינגאנצן, האט מען קעפלער'ס קעפלער'ס דריי געזעצן, א פרישע טעאריע, און אזוי ווייטער. און ווי מ'וועט זען, מ'איז נישט אריינגעגאנגען היינט אין דעם, אבער בעצם. און דאס איז אביסל מער פארגעשריטן, מ'גייט נישט אריינגיין דא. בעצם ניוטאן'ס געזעצן אליין איז זענען נישט די ענדגילטיגע ווארט, ווייל איינשטיין, און אונז וועלן פיל רעדן פון איינשטיין נאך אין די אין די אין די קורס, איינשטיין האט אויסגעטראפן אז ניוטאן'ס געזעצן האבן אויך קליינע פראבלעמען אין דעם, און ער און פון דעם האט ער אויפגעקומען מיט א נייע טעאריע פון גראוויטי, דאס הייסט אלגעמיינע רעלאטיוויטי. ס'קען זיין מ'וועט רעדן אביסל וועגן דעם אין אין די קומענדיגע ווידיאוס, אבער דאס איז בעצם גאנץ פארגעשריטן, אבער די אלגעמיינע רעלאטיוויטי איז קומט אויף מיט א נייע טעאריע פון גראוויטי וואס איז מסביר אפילו בעסער ווי ניוטאן האט מסביר געווען, מסביר פרישע אבזערוואציעס, ווייל סייענטיסטן האבן באמערקט מיט הונדערט יאר צוריק אז הגם ניוטאן'ס געזעצן האבן מסביר געווען קעפלער, ניוטאן'ס געזעצן האבן מסביר געווען קעפלער'ס געזעצן, איז נאך אלץ דא אפאר אבזערוואציעס וואס שטימען נישט, און דערפאר איז איינשטיין אויפגעקומען מיט אלגעמיינע רעלאטיוויטי. די נקודה איז אז סייענס איז א מהלך, און ס'איז כסדר, ס'ענדיגט זיך נישט, ס'גייט ארום און ארום, אבער כסדר קומט מען אן נענטער צום אמת, איז כסדר אין יעדע דור, ס'איז אמת אז מ'האט נאכנישט די ענדגילטיגע אמת, אבער מ'קומט צו מ'איז סאך סאך נענטער צו די אמת, מ'האט א בעסערע פארשטאנד אויף ווי אזוי די וועלט ארבעט. לאמיר מסכם זיין וואס מ'האט היינט געלערנט. אין דעם שיעור האבן אונז געלערנט. סייענס איז א פראצעס, א מהלך, וואס אין דעם נעמען אנטייל מענטשן פון איבער די גארער וועלט, אין א מסורה וואס גייט צוריק טויזנטער יארן. יעדע דור פארבעסערט און בויט אויף די אנטדעקונגען פון פריערדיגע דורות. די מענטשליכע פארשטאנד פון אונזער פלאץ אינעם וועלט האט זיך פיל געביטן איבער די יארן, פון א פלאכע וועלט אינעם צענטער פון די וועלט, ביז א כדור הארץ וואס איז איין פלאנעט ארום איין שטערן צווישן ביליאנען אנדערע אין אונזער גאלאקסי וואס איז איינס פון ביליאנען גאלאקסיס אין די וועלט. אונז האבן אנגעפאנגען מיטן מיינען אונז זענען די צענטער פון די וועלט, אלעס דרייט זיך ארום אונז. צום סוף, שפעטער האבן אונז געלערנט אז אונז אליין דרייען זיך ארום די זון, און צום סוף האבן אונז געלערנט אז די זון איז בכלל נישט עפעס אינטערסאנט, ס'איז בכלל נישט אין די צענטער, די זון איז סך הכל איין שטערן פון ביליאנען אין איין גאלאקסי פון ביליאנען אין די וועלט. און צום סוף האבן אונז געזען אז סייענס פאלגט נאך א שיטה באזירט אויף אבזערוואציע, עקספערימענט, און באווייזן. צום שלוס. א דאנק פארן זיך משתתף זיין אינעם שיעור, און פארן קומען לערנען צוזאמען. דאס איז מיר זייער חשוב אז מיינע צוהערערס נעמען א חלק, נעמען די לימודים ערנסט, דאס איז ערנסטע זאכן, דאס איז דברים העומדים ברומו של עולם, פארשטיין אונזער וועלט, און און צוזאמען לערנען אונז און מען פארשטייט בעסער. ווי איך זאג אייביג, ביטע פרעגט שאלות, לא הביישן למד, ס'איז דא אין די קאמענטס, צו אויף אימעיל, מען קען מיך שרייבן, izzyposen@gmail.com, צו אויף טוויטער, @posenizzy, און איך פרובירן צו צו ענטפערן ווי ווייט מעגליך, און מען וועט זען אויב כ'וועל האבן אסאך שאלות וועל איך אפשר מאכן א אייגענע ווידיאו צו פארענטפערן שאלות וואס קומען ארויף, און אדער קען זיין וועל איך פשוט לאזן אפאר שאלות אין די אנפאנג פון די נעקסטע ווידיאו וועל איך ענטפערן אפאר שאלות, ביטע האלט די שאלות צו זאכליכע מצבים וואס זענען נוגע, איך וויל האבן שאלות וועגן די סייענס, איך וויל האבן ערנסטע שאלות וועגן די לימודים וואס מען רעדט דא, נישט סתם דרייען א קאפ. ווי דערמאנט, ביטע פארבינד זיך אויב איר ווילט ספאנסערן א שיעור. דאס וועט ערמעגליכן אז איך זאל קענען ממשיך זיין צו פארעפנטליכן די שיעורים בחינם לזיכוי הרבים, און מען קען ספאנסערן א ווידעא לזכר נשמת, צו סתם לזיכוי הרבים, אדער מקדיש זיין א ווידעא פאר אנדערע צוועק, ווי מ'האט געזען די ווידעא איז מוקדש געווען פאר די מלכה עליזאבעט און פאר די קעניג טשארלס. נעקסטע שיעור. אין די נעקסטע שיעור גייען אונז האבן א טיפערן בליק אין די פארשידענע נושאים וואס פון זיי באשטייט סייענס. אונז גייען דורכשמועסן די גרעסטע אנטדעקונגען פון סייענס איבער די דורות. איז איך וויל ווייטער פאר מען טאנצט אריין אין די פיזיקס וויל איך ווייטער מען זאל פארשטיין וואס איז דאס סייענס, די פארשידענע נושאים, די פארשידענע צווייגן פון סייענס, פיזיקס איז סך הכל איין סארט סייענס, ס'דא פארשידענע אנדערע, אין די נעקסטע ווידעא גייען אונז זעהן און מען גייט און מען גייט זען וואס זענען די גרעסטע אנטדעקונגען וואס סייענס האט געמאכט, און וועלכע נושאים פון סייענס האבן געמאכט די אנטדעקונגען און וויאזוי זיי האבן געטוישט אונזער פארשטאנד פון די וועלט. אבער צום ערשט, פאר מען קומט דא צו יענע ווידיאו, גיי איך מאכן א באנוס שיעור צו לערנען וויכטיגע מאטעמאטישע כלים פאר פיזיקס. ווי איך האב דערמאנט גיי איך האבן באנוס שיעורים, אין די באנוס שיעורים וויל איך אריינגיין אין א מער טיפן בליק איבער אין מאטעמאטישע כלים וואס איז וויכטיג צו האבן א טיפערן פארשטאנד פון פיזיקס, איך מאך זיי באנוס שיעורים ווייל איך ווייס ס'איז נישט פאר יעדער איינעם, אבער פאר דער וואס וויל האבן די טיפערע בליק וועט דאס זיין זייער א גוטע זייער א גוטע וועג צו האבן א טיפערע פארשטאנד, און דאס מ'גייט אנפאנגען פון אנפאנג, מ'גייט נישט מ'גייט נישט מ'גייט נישט אננעמען אז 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 מענטשן ווייסן שוין וואס גייט פאר, מ'גייט אנפאנגען ממש פון די אלף בית, און מ'גייט און מ'גייט לערנען מער כלים, אבער דאס גייט זיין מער טיף, דאס גייט זיין מער מ'דארף מ'דארף דאס איז נישט עפעס וואס מ'קען סתם צוהערן אין די קאר, דאס וועט מען זיך דארפן זעצן און לערנען מער טיף, איז פארדעם לאז איך עס באנוס שיעורים, ווייל כדי אז פאר דער וואס וויל נישט לערנען מער די טיפע מאטעמאטישע זאכן קען נאך אלץ הנאה האבן פון די שיעור. א גרויסן דאנק פארן זיך מיטטיילן מיט מיך און לערנען וועגן די זאכן, און א גרויסע דאנק פאר די אלע שטיצע וואס איך באקום און די חיזוק וואס איך באקום פון ידידים און מענטשן וואס זאגן מיך ווי וויכטיג די ארבעט איז, איך גלייב באמת אין די וויכטיגקייט פון די ארבעט און איך וויל ארויסלייגן לערן מאטעריאלן פאר צאן ישראל קדושים פאר דערוואקסענע און קינדער צוגלייך, איז עמער זיך זעהן אין אפאר וואכן ארום אין די נעקסטע ווידיאו. זייטס געזונט.